kasih Mbak. Oh iya, selamat sore. Perkenalkan, nama saya Suci, saya apoteker di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau membeli obat batuk Mbak. Oh, kalau boleh tahu, obat batuknya buat siapa ya? Untuk saya sendiri Mbak. Kalau boleh tahu, gejala yang dirasakan apa saja ya? Batuk kering Mbak. Sudah berapa lama ya batuknya? Sudah 2 hari Mbak. Kira-kira penyebabnya apa ya? Kemungkinan karena saya keseringan minum es Mbak. Kalau gitu, sebelumnya sudah ada mengkonsumsi obat lain nggak? Belum. Kalau begitu, boleh nggak saya minta waktunya kira-kira 5 menit untuk menjelaskan mengenai obat yang akan digunakan? Iya boleh Mbak. Sebelumnya, ada alergi obat nggak ya? Tidak. Apakah ada keluhan lain selain batuk? Tidak Mbak. Kalau boleh tahu, usia adik berapa tahun ya? Usia saya 16 tahun Mbak. Baik, tadi gejalanya adik batuk kering ya. Iya Mbak. Kalau begitu, saya siapkan obatnya dulu. Mohon ditunggu sebentar ya. 2 hours later. Dek, ini obatnya, namanya Siladek DMP. Obat ini mengandung dextromethorphan yang dapat mengatasi batuk kering adik. Diminum 3 kali sehari, 1 sendok takar 10 ml sesudah makan. Efek samping dari obat ini yaitu mengantuk. Diusahakan adik kalau ingin minum obat ini jangan pada saat ingin berpergian ya. Nah, terus selanjutnya banyak istirahat dan banyak minum air putih juga ya. Terus diusahakan pada saat keluar menggunakan masker. Baik Mbak. Apabila adik mengkonsumsi obat ini lebih dari seminggu tidak kunjung sembuh juga, adik dapat mengkonsultasikan lagi ke dokter ya. Baik Mbak. Apakah di rumah ada kotak obat? Punya Mbak. Nah, obat ini sebaiknya disimpan dalam kotak obat karena aman pertama, terus yang kedua dapat terhindar dari jangkauan anak-anak. Baik Mbak, terima kasih atas informasinya. Baik, Dek. Apakah informasi yang saya jelaskan sudah jelas? Sudah Mbak. Semoga lekas sembuh ya. Iya, terima kasih Mbak. Sama-sama.